Ndokuri mazuwa nayo akhale kuchipinda uyu mumutsekere ine sonaka musekere ndakuya akhale kuchipinda muzaine ndeka ine vanosindikandira chipongwe ine nyumba muno sindakhalemo uyu ndamuuza ine ndakarenga mwana ndakakhala pakhonde chete kuma kubwera ndi galimoro yawo aima yapo kukhala mujaraloera muno galimoro kadali yapo watsika kubwera muno ine mpaka ndakawapatsira simalonda banja waya wamaliza odzandipatsira mbale mazuro wanthu wakadali muno ndeyo wamaliza kudzandivana ine ati tabwerani ine ndachita manthu ubwera kuno ndabwera monjenjemera ndakhala pano ndasunga mwananga kumandilangiza kuti uyu ndi m'bale wake walipo ana ndimbiwa fone wina akarali ku polisi kwa mari alisamali karundu tike kuchipinda tikone abwera nthawi anaoneka kwanje wanthu wamkulu thupi mtundu ali mtundu mbili ani ngoja sitani kama ndio kuti namba ya mundu mete wali sinetsamulena ndikutsina mbana kurara bwera awaso imilira ba oro mudziwa bambo awa imilira anabwera amenda anabwera sozina kono longo solana onake nyumba ino amina bamwana kava anabwera aya wanda ona mali sana kufotokoza ukala ndimona mari awanda ye mali awalita ndikura abambo onalinga omuna wawo yo ndeya joma ngo sorandi mbale wangadi tavazorira dajoga ndeya nabwera ineyo kodora makhala kuri ndenda bwera kuti ndidzonekere pano wina aliyesa amene angabwere pano musama mulowetse nyumba muno muzikhala mosamala inayi chabwino ayi basi momwemo awaziko ine ndayimilira mara mabiti ndekuti orulukata watsika kumanya mukanatho kapena muno polisi ake muno kuzikhala umeneyo onabwera dzulo akuti anamanga sinthu mutu muzaidi koma opoti ali ku polisi apanga izizi akabwera ndikuti kozonena kuti nangasari ndisamale ari karundu rike kuchipinda vikolo sare manena chocho karuzu kuti ndisamale karundu aiso mbaleyo obambona liya ba foni yawe ndakula pa foni yawoyo yo bambo ndena mali apa nana nante amena iba foni yo eliza mwana kai verani ngali moro kudaga tegeredwa ine alonda mwanayi mwava odambwe ochile ndoyo odambwele muna agaludhiwe hana chisani yawa boris pano sakhala bwe romangire chino kumara kumubira hana chisani mazwana inalona yeni kugali moto ai mwadum anababa gani kuna baba ngabele ya bula weija mwadum ngabela bana ndauri tidone chitseko apa ba akundisekera ine kwa apa ba chitseko apa masana kodi masana enu mauja mama wa pesa ndi mawe muze yetsa mwana phala basi muno musoda mphule chili jose odanti basi teni kugali mo ndetsegula pha tidanye mukaso ine alonda mwanayi ule ndo mgali mo tikabve mawe yoruze kugali mo wina aliyese obwera pano ndukuzani mwava mazwana mwava ino anachisale muzipemphela kuti mudziwaga mafusezeni muziti ine ndine driver wajeno walira amene ndimamuyendetsa pokaoda zinthu kapena ukamusiya mwana kuti usikulu basi amene muziwa mkhula pano ndiyati ndamene koma muzipe mphera kolimba kuti abwana anu kulibe kunoko koma kurapezeke ndacho kamene momo ineyo marenda adambile momwe mabwera kuti ineyo oda kwejiri jo sente imene ayanango ti mwasuka kaenda kutibeza na natenga nasi ndi alonda kunja kumapita oda rengene senda alonda mama wauchi ndio kutoa magona pano pakaluzuna asela polisi so magona bana so magona omogosala mlonda Dizimai anali nayo gali moto yo okulise munamuone komasa kuti mama wa pano paliro kunabwera sonzimai kama funa zaone kuti situation ili bwanji koma ntose wa nzimai kwa chilendo
Kwa maana rumegezana ndaba butaka kumanika akaruzo ndegoma yawo manene kuti nzimbana bwerayo mari ine mpope koma sila chirembo kweni oyera chonde ndio maana ndio ndipezane pashantu muzimaide ndina mayankiri kamera polisi ndikuzifumira tu atende ndipezane pashantu hapo muzimaide yeye kunokugwauza wa manena kuti neyo nimbanda habari yanga muzimai woyera chonja wantali asi wantali kuti chani ndinalili yako koma woche patubi natabukhala mwina atumendo ganizira atukhala mkazi wa China macho mfundo wake ndani ndone kama oyera kwambiri oyera kwambiri woche patubi ino matakhala mwina atakhala mkazi wa ujeni wa China ino awataliza ndawo andabwera panopa kuti nine ndina nkazi yake then pasani mchamfoni yakoingereza ndipaseni phone number yawo yamunake kuti yangulani ndipasana basi ndokukumbukira because the time ineyo kesitashtika ijana ninalankhwana naye kamfusa ku Facebook ndatosangu kambiana naye banje mkazo chena yule mkazi wa China Cecilia tingooneza mumonese ulo mwana mwana antenga bambo ndesana pezeke wani akaruzu angolandira mamiliyoni omoka seva ndiwo kodi akaruzu ankanga ndogwisidwa sukuti achita chito ndakaruzu achita kwatuma ndandwe angolandira mamiliyoni akatoka ndani kamosi friend wao ndio sasa pano ndona amage fete hivi ndani ni channel ndugu angaluzi watu wangofurahi ndio nani shibori jarida kwa maana sio kama ngoja kwenda mimi napeleka ndani vita ya hakuna ulimwengu mzima so ngadi kukhoti ananena ndama zoleka anagama itimizo kodwa kukhali naye ndaka impela muntu deja milioni ngemkarwana kumama antakufa kusiya mamiliyoni many nako ndisi serious this case impanga divorce definitely ndokuzana ajafinya to akaluzo mano kena kake jo ndifana dada manga ndokufusa ndokusambo kambana naye bwana kambana naye zako sana ini kama mtego go eko mama bila jamaa mimi wa mama kosa mfuda John basi tupange stage page ya shao ndio hicho sitokone kabe hata umzindikile kabe wadakabwela ndo wachiwile bambo wadakabwela mwana yetu omayo sabwela nawe haina kabwela ndinaona mwana odamusiya iyo odakimupirira mwana ndampagira ndampata ndamusambika topoloweda wana ndapiga sima adagisa ndakhala mpanda kumone magarula pamene odakabwela kachiwiri udzarenga mwana ine ndilibize odona na ndamtenga mwana inunda zando zidima alibiza alikuruya uro murenga ta so I think izimwa chiziwiso mungu sana mpasi ndama ngokaudi basi leo yeye zimwa chiziwiso anadhani analibe
Ngizilante bese kambanja kuba ripeno bwela Oswatuone osatuagiza esantuanita namtora mwana akanyamukira osemuza mpata alikena kwa baba jana zabirasi anazamusia mwana ali mwanantu anampangira kili anampangira sima analia kumuna akamba jana zabirasi anazamtenga mwana anti anamkusa iyo mwana Como mimi nakwenda kuzapano maji nyaki banyawa bendana na watamaya pepi na mshungwana yula kupisha musho bara bosi bali mauko ya polisi bachali kufufuza kuti bakataka cha kweli baba kola kuti bakufuze makola nkani zisizida so pasoni baruta kunjakwa huko ndi kukwasangika kuti watu wafuma kuno pasabaki akakagona kunjakwa so mafumiro ya kunjakwa ndi ya kumanyikwa chana so ndi kuti kuna katabuka marumu bakumanya muntu uyu wanjira nyengo yakuti wafuma pomba kuti kuti kula bamufufuza batolenge ko information na benecho mu bakumanyira ntchito yawo so tapanikizika kuti mo balongozi mulute kunyumba kula ukawakhalire bantu chipapa soni kumanya kuti kacha limoyo olongwa kufa so vyosi bibiliko timmanyisa ningi kweni kabaphalirani bantu bakapumule muzinyumba apa tichali kufufuza kuti tuone unenesho chifukwa ba polisi inapokeleko ripoti kuti kumalo kunyake kwafa muntu olo kwasangika muntu wakufa pasoni tili mukati wakamwa kufufuza so chakutilizapo tumpempani mutima wa chitemwa chinu na rusungu mwati mwapulika kuti munyitu kanyumba pano akuoneka cha kwa sono tikuwanga tikumanya kuti nga munyitu akuoneka cha rizati yake tukupulika tiwafa olo wachita chakuti kweni mwangwiza muuna ndi winu kuti mupulike kuti kai chitachitika nchipika kweni pasoni kalije information iliyose kuti kwali kwa moyo kwali wapo dose tilindire kwa polisi wapile ntchito yako wende ulapa mumaluma bloko bene chitigawa tikumuongani tikuongaso landlord baleka ntchito nawo kuzakhala pano na mose mumwiza pano kuti nchindi zimenererani kweni pasoni tikupempheka kuti werere nase tikuwerera ataka umanyumba ngabatimbira mafoni tilumikizanenge byose mukulikenge anafika pa kutinyera